Lambâ' sabellum hajji ngrabbhân sapè. Molè dâri Mekkah, alhamdulillah, ambu sè ngrap sapè. Pas nyambung ajâm. Iyâ kan lumayan la, Ka'. Kènè'an rèya. Bâkal èngghi. Bâjâ lambâ'. Iyâ kan dusana kènè'an, dhika jân bhâghus, pon, Ka'. Jân bhâghus, dhâddhi bânnè pagghun, dhika. Bânnè pagghun. Lambâ' sabellum ongghâ ka Mekkah, ka'dinto ampo ngèco'an kothak amalla masjid. Molè dâri Mekkah, ambu sè ngèco'an kothak amal. Èkala' pèssèna tho'. Kothak la ta' èkèco'. Bânnè kalajân bhâghus. Bâjân bhâghus rè, Ka'. Bâ mon ta' èkèco' bân kothakka kan lumayan ka panitia ta' marèpot. Mon èkèco' bân kothakka sala pèssèna tadâ', kothakka nagina ghâbây polè panitia. Mon èkèco' pèssèna tho' kan enten kothak ta' osa aghâbây, Jum'at kennèng tèngghu polè, pèssèna bâdâ kala' polè, kan dâ' iyâ. Ajiyâ jhâ' mon èbâlâ paèlo' ghellâ' dinna' nèya. Padâ bân lagu, "Yang lalu biar berlalu, lupakan itu semua." Dendam benci karena cinta. Èko. Bânnè pas lalu biar berlalu, mon pas bâdâ dusa sè cekka' ghulâ bân sampèyan maju, dusana cèccèr urusan rajâ, lebbi dusa padâ manossana. Mandhâr salametta, Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Aminullah Sholeh, sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi, sanget bâdân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Suja'i, jhughân bâdân kaulâ ngagungngaghi, bâdân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Muallim, ajunan sè molja Kiai Haji Sa'dani Bahar, ajunan sè molja Kiai Haji Syakir Arif, beserta sadhâjâ ghuru, sadhâjâ kiai sè hadir malem mangkèn. Nyo'on sapora bâdân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu dâ' ka asmana ajunan. Namun, meskipun bâdân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, Secara istimewa pemangku Dhisa Lampereng, Lampereng, ghi? Ghi. Iyâ, Bu. Yâ, biyasa, cè' entar dâ'-adâ', Bu, kalèro, biyasa. Ghu'-lagghu' mon la abinè dinna' ta' kèra sala nyebbhut. Larangan Perreng atau disingkat menjadi Lampereng. Ghi ka'dinto sè molja Bapak Imam Mastum beserta seluruh jajaran aparatur dhisa, sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi yang hadir, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadâpa' dâ' ka taon 1444 Hijriyah. Nèka artèna kaulâ bân ajunan sareng Allah orèngnga sajân towa, tapè omorra sajân korang. Dhâddhi omor nèka bânnè jân atamba, jân korang. Sè atamba nèka ro'ong. Kèro'ong sajân tamba, towana sajân tamba, omorra sajân tadâ'. Aponapa sabâb? Karna orèng sè sareng Allah èparèngè omor 60 taon, maka kalabân malem mangkèn ka'dinto ampon èkorangè sataon dâri omor kaulâ ajunan. Kèng manossa kakorangnga omor nèka ta' patè èghâressa, sè èghâressa mon pèssè èlang. Padahal sajân arè kaulâ bân ajunan omor sajân èkorangè, orèngnga sajân towa. Jadi, usia semakin bertambah, umur semakin berkurang. Ketika dâpa' ka 1444 kaulâ bân ajunan asokkor ka Allah, kaulâ bi' sampèyan ghi' odi' sampè' mangkèn. Sementara bânnya' orèng sè dâpa' omor è 1443, kaulâ bi' sampèyan dâpa' ka 44, mandhâr dâpa'a ka 45. Mandhâr dâpa'a ka 46. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Amin, dâ' iyâ. Tina ghu'-lagghu' sè laèn matè kabbhi, Larangan Perreng rè odi' bi'-dhibi'ân, ghulâ ngallèya ka kanto. Sehingga nikmat yang paling besar itu, kata ulama, yang pertama, nikmatul iman wal Islam. Nikmat sè palèng rajâ manossa ka'dinto nikmatta iman bân Islam sè cekka' è dhâdhâ bân è atè kaulâ ajunan. Terserah orèngnga sehat napa bhunten, orèngnga sakè' napa bhunten, mon iman bân Islam cekka' è dhâdhâ tandhâ orèng ka'dinto bhâkal salamet è akhèrat. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin. Aponapa mè' nikmat palèng rajâ iman Islam? Makè la è dhunnya songkan ta' bârâs ompama, kèng iman bân Islamma cekka' pas èghibâ sèdhâ. Pabânnya'è dhusana orèng Larangan Perreng, kèng mon iman ka'dinto èghibâ sèdhâ, ta' burung, pastè maso', nèka sè èkoca' husnul khotimah. Meskipun dhusana bânnya', makè dhusana bânnya' pagghun maso' sowarghâ. Meskipun alako dhusa ta' bu-ambu, makè dhusa ta' bu-ambu, kor iman ghibâ matè pagghun maso', kèng ècangrep ghâllu ka naraka, Ka'. Dhâddhi èkorsep ghâllu, èkombâ ghâllu, kèng pagghun maso' sowarghâ. Sè terro ghulâ bi' sampèyan maso' sowarghâ bi ghairi hisab, ta' osa nya'-tanya'aghi polè, ta' osa nya'-tanya'aghi, ta' osa èparèksa, langsung maso' sowarghâ. Terro napa ta' terro? Bâdâ kalakowan ibâdâ ta' osa ibâdâ, kèng maso' sowarghâ ta' osa nya'-tanya'aghi. Terro napa ta' terro? Dhâddhi rèng ghilâ. Bâ ma' ghellâ' sampèyan, cè' pon terro. Mandhâr bârâs-bârâs saos, ngghi. Bâ ghilâ, bân na'-kana' kènè' nèka maso' sowarghâ nèka ta' osa nya'-tanya'aghi. Nèka bi ghairi hisab, nèka maso' sowarghâ gratis. Bâdâ ulama sè adhâbu, na'-kana' kènè' bân rèng ghilâ ka'dinto ca'èpon bâdâ è sèttong tempat sè nyama A'raf. A'raf ka'dinto bainal jannati wan nar, antara sowarghâ bân naraka. Tapè menurut pendapat qaul sè lebbi bânnya' bhunten. Adâ' tempat sè nyama A'raf è akhèrat, karna bâdâ ulama sè adhâbu, "Wa mad daru illa jannatul limanittaqa wa narul liman lam yattaqillaha fa'laman." È akhèrat nèka tempat coma bâdâ duwâ', sèttong sowarghâ, sèra orèng sè tako' ka Allah. Sè nomer duwâ' naraka, pasèra orèng sè ma'sèyat. Orèng ghilâ, na'-kana' kènè', nèka maso' sowarghâ. Ghilâ, enten bârâs. Makè maso' sowarghâ mon ghilâ. Dhâddhi mon la maso' sowarghâ pagghun bârâs. Makè na'-kana' kènè' nèka budiyân dhâddhi tokang maèn sowarghâ. Dhâddhi sowarghâ nèka bâdâ wildan nyamana. Wildan nèka na'-kana' kènè' è sowarghâ. Dhâddhi orèng sè maso' ka sowarghâ nèka è dâlem bâdâ duwâ' orèng amponan. Sè partama, wildan. Pasèra wildan? Wildan ka'dinto na'-kana' kènè' sè maso' ka sowarghâ. Nèka dhâddhi wildan. Nèka sè amaèn, dhâddhi sowarghâ nèka lo' seppè, Ka'. Bâdâ na'-kana' sè maèn kasti, bal-balan, maèn tembung, maèn tek-kettekkan, maèn mercon. Ta' onèng napa bâdâ mercon, ta' onèng ghulâ. Yâ, enjâ', soalla mon bâdâ mercon kan sè nyomeddhân ghin ka naraka ghâllu, rowa. Kan ghin somat bân apoy, ta' onèng napa bâdâ mercon napa enten, wallahu a'lam. Sè jelas, na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè' nèka ka sowarghâ. Bân na'-kana' kènè' sè matè nèka bânnè coma na'-kana' kènè' tok sè matè nè, sè maso' sowarghâ, rèng towa duwâ'ân èghibâ. Apa-napa mè' saka'dinto, sahabat pottrana toman sèdhâ, sossa bi' Kanjeng Nabi paèdhâbuwâghi, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Kakè ta' sennengnga, yâ, mon budiyân kakè jiyâ lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, ana'na adhânte' è bâng-labângnga sowarghâ, ana'na kakè sè kènè' ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân ta' èghibâ maso'. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' kènè' sèdhâ, budiyân ana' nèka bhâkal narèk orèng towana untuk maso' sowarghâ. Sahabat, pas marèksanè dâ' Kanjeng Nabi. "Hadza khassatun." Ponapa ka'dinto khusus, ya Rasulullah? "La, bal likullikum." Enjâ' bânnè karo untuk rèya. Kakè kabbhi jâ padâ, mon ana' kènè'èng matè, kakè bhâkal maso' sowarghâ. Dhâddhi ajunan sè andi' pottra kènè' sèdhâ, pasabbhâr, pasadar, paikhlas, ka'dinto tandhâ sampèyan bhâkal maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' na'-kana' kènè' ta' matè, dinah jhâ' cekkel. Yâ enjâ', ngèdhing bhertah hadis rèya pahengen-kangen. Abâ' tang ana' pètto' ghu matè sakalè ko'. Pola sè pangnengnga jhâ' cekkel lèman dhellik dhika. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi, amin, Allahumma. Kèng insyaallah, insyaallah. Dhâddhi ommat Nabi Muhammad ka'dinto insyaallah ghi' bâdâ arepan maso' sowarghâ kabbhi. Sè pentèng, sè pentèng ghi', sè pentèng Islam èkasango sèdhâ, sè pentèng iman ka'dinto èkasango matè. Mangkana kaulâ bân sampèyan sareng ulama èajhâri du'a, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha." Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Asareng. Ya Allah biha. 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 Ya Allah bi husnil khatimah. Mangkana è malem taon anyar mangkèn, samoghâ'â kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ orèng sè lebbi saè dhâri bâri'. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. "Man kana yaumuhu khairum min amsihi fahuwa rabih." Kanjeng Nabi adhâbu, "Pasèra orèng arè mangkèn ka'dinto lebbi bhâghus dhâri bâri', fahuwa rabih, maka ka'dinto orèng sè ontong." Sadhâjâ ibâdâ èpangghi ontong ta' ontongnga nèka tergantung perbandingan ibâdâ sabellumma bân samarèna. Orèng abhâjâng, bâ' ontongnga orèng sè abhâjâng ka'dinto, bi' ulama èpakontoraèn. Mon samarèna abhâjâng nèka bhâjângnga pagghun èkalako. Ghulâ bi' sampèyan abhâjâng Isya samangkèn. Bâ' Isya ghulâ bân sampèyan nèka dhâddhi lan-jhâlânna ontong, artèna ètarèma napa bhunten? Toraèn. Mon sobbhu lagghu' pagghun abhâjâng, berarti Isya samangkèn ka'dinto ètarèma bi' Allah. Amin, kote. Allah, cengngeng. Pasèra orèng sè ngajhi Al-Qur'an samangkèn, mon lagghu' pagghun ngajhi, berarti Qur'an sè èbâca mangkèn ka'dinto ètarèma sareng Allah. Allahumma. Mangkana, alamatu qubulil hasanat, amalul hasanati ba'daha 'alat tawali. Tandhâ bahwa kabhâghusân ka'dinto èkalako sareng Allah, tandhâ kabhâghusân ka'dinto ètarèma sareng Allah. Orèng ka'dinto ngalako kabhâghusân marèna ibâdâ ka'dinto ta' bu-ambu èterrossaghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng abhâjâng, kèng, dhâng-kadhâng, pat-sempat, mon sempat abhâjâng, mon ta' sempat ta' abhâjâng. Nèka berarti bhâjângnga ta' ètarèma sareng Allah. Nèka ca'èpon ulama, bânnè ca'na Kholil Yasin, ghulâ kèng madâpa'. Pasèra sè ajâgâ solat lèma bâkto kalabân samporna, bâri' abhâjâng, mangkèn abhâjâng, lagghu' abhâjâng, maka tandhâ bhâjâng sè sabellumma ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu. Padâ bi' hajji, padâ bi' hajji. Mangkèn orèng sè hajji nèka èpangghi jhâ' hajjina ka'dinto ètarèma, tèngghu. Mon lakona sabellumma hajji bân samarèna hajji pagghun bhâghus, berarti ètarèma. Otabâ tamba bhâghus. Mon pas aobâ, nah, nèka kobâtèr. Dhâddhi hajji nèka kan bâdâ tello', bâdâ hajji ka'dinto mardud, bâdâ maqbul, bâdâ mabrur. Mardud, ta' ètarèma. Bâdâ maqbul, ètarèma. Bâdâ mabrur, nèka ètarèma kalabân saè sareng Allah. Èpangghi enga' napa? Tèngghu orèngnga kapan dâteng. Mon orèngnga aobâ, aobâ sajân saè, berarti nèka bi' Allah kèng hajjina ètarèma. Lambâ' sabellum hajji ngrabbhân sapè. Molè dâri Mekkah, alhamdulillah, ambu sè ngrap sapè. Pas nyambung ajâm. Ya kan lumayan la, Ka'. Kènè'an rèya. Bâkal èngghi. Bhuju' lambâ'. Ya kan dusana kènè', nèka jân bhâghus, pon, Ka'. Jân bhâghus, dhâddhi bânnè pagghun nèka. Bânnè pagghun. Lambâ' sabellum ongghâ ka Mekkah, ka'dinto ampon ngèco'an kothakka amalla masjid. Molè dâri Mekkah, ambu sè ngèco'an kothak amal. Èkala' pèssèna tho'. Kothakka la ta' èkèco'. Bânnè kala jân bhâghus. Bâ jân bhâghus rèya, Ka'. Bâ mon ta' èkèco' bân kothakka kan lumayan ka panitia ta' marèpot. Mon èkèco' bân kothakka sala pèssèna tadâ', kothakka nagina ghâbây polè panitia ro. Mon èkèco' pèssèna tho' kan enten kothak ta' osa aghâbây, Jum'at kennèng tèngghu polè, pèssèna bâdâ kala' polè kan dâ' iyâ. Ajiyâ jhâ' mon èbâlâ paèlo' ghellâ' dinna' nèka. Nèka tandhâ hajji ka'dinto ètarèma orèng sajân bhâghus. Dhâddhi, sajân bhâghus ka'dinto bânnè pas bisa kalakowan jhubâ'eng pas ambu total, bânnè. Bânnè kapan kalowar dâri Mekkah pas ta' alako dhusa sakalè, abu. Mon pas ta' alako dhusa sakalè dâteng dâri Mekkah, bânnè orèng la dhâddhi ap-sa'ap nyamana rèng. Bâ kan èngghi, pagghun dhusa, kèng dhusana sajân ringan, nèka nyamana aobâ sajân saè. Dhâddhi bânnè adâ' orèng nèka, apa, sabellum alako hajji, ka' towan jhâ' lambâ' alako dhusa, kapan molè pagghun alako dhusa, berarti hajjina ta' ètarèma. Èntè' ghâllu, bhândhingngaghi dhusana lambâ' bân dhusa mangkèn ka'dinto kemma sara. Mon sara'an lambâ', berarti nèka ampon aobâ sanèka lho. Dhâddhi bânnè pas kodhu ta' alako dhusa sakalè, è dimma bâdâ orèng ta' alako dhusa sakalè? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, ka'dinto ciri-cirina ibâdâ. Masalah hakèkatta, bu ta' èpangghi, Ka'. Sè ka'emma sè ètarèma ta' ètarèma nè, kaulâ bân sampèyan, nèka coma tandhâ zahir. Tandhâ ka'dinto bisa teppa', bisa bhendher. Kèng sacara okoran biyasana saka'dinto nèka èdhâbuwâghi sareng ulama. Dhâddhi, bahwa alamatu qubulil hasanat fi'lul hasanati ba'daha 'alat tawal. Tandhâ bhâghus nèka ètarèma, marèna sajân alako bhâghus. Bân kalakowan jhubâ' ka'dinto èsapora, kalakowan jhubâ'eng sajân ambu, sajân ambu, sajân ambu. Samoghâ kaulâ ajunan maso' dâ' ka taon sè anyar ka'dinto sareng Allah, kalakowan bhâghus sajân èpasanta', kalakowan jhubâ' sareng Allah sajân èsapora. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Hijriyah ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, sè abâdhi ka'dinto Sayyidina Umar bin Khattab, èpondhut dâri hijrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, Hijriyah ka'dinto tadâ' è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi, tapè salastarèna zamanna Ghustè Kanjeng Nabi hijrah, akhèrra pas èghâbây taon, èghâbây panangghâlân. Dhâddhi, sèra sè abâdhi? Sayyidina Umar bin Khattab. Akhèrra pas èbâdâ'aghi panangghâlân Hijriyah. La mangkèn sayang sakalè, kaulâ bân sampèyan bânnya' ta' onèng dâ' ka taon Hijriyah nèka bânnya' ta' onèng. Pottra-pottra kaulâ bân sampèyan, coba tanya'aghi, "Kapan hari Valentine Day?" Tokang. Kapan Hari Pendidikan Nasional? Onèng. Kapan Hari Pendidikan Nasional? Tokang. Valentine? Tokang. Hari Ibu? Tokang. Pan ètanya'aghi 1 Hijriah, ta' tao. Kan sanèka mangkèn nèka. Èngghi napa èngghi? Banyak anak-anak kita itu hafal nama-nama artis, pemain bola, abu, tokang kabbhi. Pebalap sepeda motor, bisa ngartè, bisa apal. Tapè ketika ètanya'aghi keluargana Ghustè Kanjeng Nabi, ta' onèng. Bânnya' mangkèn. Makanya salah satu fungsi pendidikan kiai di tengah-tengah kita, saten bhuntenna ada keseimbangan. Karena mangkèn nèka sè èro'-toro'aghi, yang ikut memperingati dan meramaikan nèka tahun baru nasional. Mon 1 Januari kabbhi nèka makè la sè Islam pagghun ngobbhâr jhâghung. Pagghun asalonan. Sementara kadhi mangkèn, malem mangkèn, è kamma bâdâ orèng sè merayakan. Lah, merayakan tahun baru itu bukan dengan cara bakar ikan, bukan dengan cara bakar jagung. Kadhi napa? Kadhi malem mangkèn abâdâ'aghi acara dzikir areng-sareng, ajunan rabu, maos Fatihah, maos tahlil. Ini merayakan tahun baru. Bâ ma' ta' padâ? Laèn. Bhungkana laèn, konco'na laèn. Nèka kaulâ bân sampèyan, tandhâ kaulâ bân sampèyan prihatin, memperhatikan, dan bagaimana ke depan, maka saten bhuntenna malem mangkèn kaulâ bân sampèyan istighosah, anyo'on dâ' ka Allah pertolongan, samoghâ sajân tamba taon, kaulâ bân sampèyan bânnè coma sajân atamba towa, tapè mandhâr sajân atamba'a soleh. Amin, Ka' Lè. Mandhâr sajân bhâghus, Bu. Sè ri'-bâri' ngampo alabân ka lakè rowa, mangkèn pas ambu. Lagghu' polè mon alabâna. Amin. Amin, dâ' Ibu. Amin. Ghi biyasa alabân ka lakè nèka bânnè karo zaman mangkèn, zamanna sahabat nèka biyasa. Ta' ènggi, Bu? Kaulâ serrèng ngabâlâ setiap acara mantan. Aslina rèng binè' alabân ka lakè, ampo ghighir nèka bânnè kèng calèpèr aslina. Ta' ènggi, Bu? Kèng cerewet. Yâ, rèng lakè' kodhu amaklum. Rèng kalowarga nèka kodhu padâ ngamaklum, Ka'. Dhâddhi sè èkoca' orèng binè' soleha nèka bânnè orèng binè' sè lo' toman ngoca' sakalè. Mon lo' toman ngoca' sakalè, jhâ' bânnè soleha, buwi, Ka', nyaman. Ta' ènggi, Bu, li-sakalè yâ ngoca', tapè mon bisa ètahan, tahan, Bu, ghi. Apa-napa sabâb? Rèng binè' nèka sowarghâna sampèyan bâdâ è lakèna, rè, Bu. Rèng binè' nèka palèng ghâmpang maso' sowarghâ. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi nèka ta' osa abahas ibâdâna rèng binè'. Sèttong, "Idza matat imra'atun wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah." Mon bâdâ orèng binè' matè, sè lakè' atèna ridho, ketika sampèyan dâpa' omor, sè lakè' ta' peggel ka sè binè'. Artèna ketika sakè' sampèyan ta' mapeggel, akandhâ ta' kasar, sèdhâ sampèyan, otabâ sèdhâ mendadak. Ketika sampèyan sèdhâ, sè lakè' atèna lega. Sebelum sampèyan sèdhâ ta' masakè' ka atèna sè lakè'. Nèka bi' Kanjeng Nabi langsung èjamin, "Dakhalatil jannah." Mè' ngangghuy fi'il madhi, mè' ta' ngangghuy fi'il mudhari'. Jhâ' sè maso' sowarghâ budiyân, tahqiqul wuqu', nonjhu'aghi ta' burung polè, mon bâdâ orèng binè' matè, sè lakè' atèna ridho, ta' peggel, maka orèng binè' nèka langsung maso' sowarghâ. Terro napa ta' terro? Iyâ matè. Lha, hadis sè dâ' remma ghi' bhuru. Mon bâdâ rèng binè' matè sè lakè' ridho, terro sampèyan? Ha, tako' ya. Ajâwâb terro tako' matè. Ajâwâb ta' terro tako' maso' naraka. Mandhâr matèya budiyân, Bu. Amin, ko, Bu. Enten dâ' remma. Mandhâr matè budiyân, enten mandhâr lanjhâng omor maksodda. Amin, Allahumma. Kèng mandhâr maso'a sowarghâ. Amin, Allahumma. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, samoghâ sajân arè sajân bhâghus, sajân arè sajân saè. Sanèka jhughân rèng lakè'. Dhusa sè palèng bânnya' ka'dinto aslina, Ka'. Dhusa è dâlem kalowarga. Nèka asli sè palèng bânnya'. Mangkana kaulâ bân sampèyan, è dâlem saarè samalem ka'dinto sè palèng bânnya' akompol lakè bân binè, binè bân lakè. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè kodhu palèng bânnya' mènta sapora nèka èngghi lakè bân binè, binè bân lakè nèka. Rèng lakè ka'dinto, Ka', aslina andi' kawâjibhân berrâ' ka rèng binè. Nafako dâ' ka binè ka'dinto ta' padâ bân nafako 'alal iyal, nafako dâ' ka kalowarga sè laèn. Nafako dâ' kalowarga sè laèn, salaènna binè, nafako dâ' ka embu', nafako dâ' ka ana'. Ka'dinto ketika ampon lastarè gugur, Ka'. Tapè nafako dâ' ka binè ka'dinto ketika marè mon ta' èpennohi dhâddhi otang. Mangkana, lakè binè nèka kodhu patang lega. Kaulâ salalu ngabâlâ setiap acara perkawinan, è dâlem kalowarga ka'dinto mon terro salametta, tadâ' laèn jhâlânna kecuali kodhu padâ patang nyapora, kodhu padâ patang lega atè bân dâdâ. Apa-napa sabâb mè' saka'dinto, Bapak Ibu hadirin? Rèng lakè' ka'dinto kan tanggung jawab berrâ', ta' ènggi? Nafakona lakè' ka binè nèka bhânar, Ka'. Dhâddhi, è dâlem kètab èsebbhuttaghi antara samot satengnga, 2 mot, ka'dinto kodhu bhânar. Dhâddhi, setiap ombâr arè ka'dinto wajib majâr nafako. Kenyataannya, è Madhurâ tadâ' orèng aberri' nafako ka binèna bhânar nèka tadâ'. Jiyâ padâ iyâ kakè, Bu, ngèpakajâ sobung èko. Ibun budi pas ngoca', "Cocok, ma' kè èko." Itu ngoca', "Katona tang lakè' èghibâ lè ngèdhing kopèngnga èko." Pentong bân aèng akuwari bi' ko' sakalè kakè jâ. Bâkal ènggi. Lha nafako ka binè ka'dinto ca'èpon ulama fikih, Bapak Ibu hadirin, ta' padâ bân nafako ka sè laèn. Sampèyan andi' kawâjibhân anafako dâ' ka orèng towa. Mangkèn ta' aparèng, sampèyan dhusa. Kèng ketika dâpa' ka lagghu' sè mangkèn coma karè dhusa, ta' andi' otang sampèyan. Kèng mon ka binè, Ka', mangkèn ta' aparèng. Lagghu' mangkèn sala dhusa, pagghun wajib majâr. Dhâddhi otang. Mangkana carana tadâ' polè ma' lè padâ salamet, Bu. Lakèn sampèyan nafakona korang meskipun mampu, ta' aparèng bhânar, karna ampon ngèrèng kabiyasaan tradisi è Madhurâ, ta' biyasa aberri' nafako bhânar, pahalal bi' sampèyan, paridho bi' sampèyan. Ngaghellâ'. Dhâggi' cong èpènta'a kabbhi ka tang lakè' ko'. Mènta'a dhâggi' sampèyan, Bu. Apa jhâ' karo sampèyan sè mènta ka sè lakè', dinah jhâ' berri', Ka'. Jhâ' sè lakè' mon mènta ka sè binè' padâ ampo ta' èberri', Ka'. Kan ènggi, Ka'. Kapan èdulin pas melkot dhup dâjâ, ro. Bâdâ apa tadâ'? La potongan rigu samar, Bu. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi sè lakè' sè. Mènta. Dhâddhi rèng binè' ka'dinto kawâjibhân nafako dâlem kalowarga bhânar, Ka'. Wajib bâjâr bhânar, ta' èbâjâr, andi' otang. Bâdâ sè bisa magugur nafako nèka. Napa? Nusyuz. Napa nusyuz nèka? Rèng binè' bângal ka sè lakè', èbâlâi alabân, èbâlâi ta' atoro', èajhâk asarèn ta' endâ'. Baru arè nèka, makè ta' ènafakoè ta' ponapa. Dhâddhi mon bâdâ orèng binè', èajhâk asarèn bi' sampèyan, Ka'. Pas ta' endâ', jhâ' berri' ngakan, Ka'. 5 arè lèka. Ta' manto. Bâ, karna ketika sè binè' nusyuz nèka ta' wajib èberri' nafako. Kèng mon sè binè' èro ka bârâ', ka bârâ', soro ka tèmor, ka tèmor, soro ka dâjâ, ka dâjâ. Wajib bâjâr nafakona bhânar. Mon ta' èbâjâr, andi' otang. Sè andi' otang mon sampèyan ta' ridho, Bu. Mangkana ghulâ ngajhâk mangkèn, torè paridho atèna sampèyan, ma' lè lakèn sampèyan ta' berrâ' è akhèrat. Umpama bâdâ nafako sè rang-korang, ota umpama ta' aberri' nafako bhânar, karna memang kabiyasaan orèng Madhurâ ta' padâ bân orèng Arab. Dhâddhi, mon ta' aberri' nafako sabhânar, paridho, sè jelas sè lakè' andi' otang ka sampèyan. Kèng mon sampèyan ridho ta' dhâddhi otang. Jelas, Bu? Apa-napa mè' parlo èparidho? Karna sampèyan budiyân makè salamet maso' sowarghâ. Kèng mon ta' ridho ka sè lakè', pas sampèyan maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân. Makè maso' sowarghâ mon sè lakè' ka naraka sampèyan ghângghu. He'em, aghellâ'. Apa kalakowan sowarghâ mon bi'-dhibi'ân, Bu? Alakèya polè sampèyan, Pak, ka sowarghâ. Dhâddhi paridho pahalal, ma' lè padâ salamet, ma' lè padâ maso' sowarghâ budiyân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân rèng lakè', Ka', paridho sampèyan. Rèng binè' nèka napa-napa polè sampè' alabân kalabân bhâsa kasar. Kalabân mowa merengngot, kalabân mowa ta' jembhâr èpapaddhâng ka sè lakè', ka'dinto ampon dhusa. Kèng mon sampèyan ridho, Ka', ta' kèra dhusa binèna sampèyan. Dhâddhi padâ patang ridho, padâ patang halal. Karna rèng lakè' ka'dinto palèng rajâ hakka dâ' ka orèng binè'. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Lau kuntu amiran ahadan ayyasjuda li ahadin, la amartu imra'atan an tasjuda li zaujiha." Jhâ' sakènga bâdâ sèttong orèng ka'dinto èollèyaghi asojud ka orèng laèn, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, maka sèngko' bhâkal nyoro orèng binè' onto' asojud dâ' ka orèng lakè'. Aponapa mè' sampè' saka'dinto? Mè' bânnè ana' ka rèng towa sè èpakon asojud, mè' binè' ka lakè'. Rèng binè' ka rèng lakè' ka'dinto hak rajâ lowar biyasa. Rèng lakè' ka'dinto tanggung jawab dâ' ka binè bânnè coma urusan dhunnya, tapè sampè' dâ' ka akhèrat. Mon ana' bân rèng towa, Ka', kapan rajâ leppas, kapan bâlik, napa ca'na ana', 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 bapa', bapa'. Kèng mon rèng binè' napa-napa polè sè binè' bâlik, makè sè binè' abâlik. Pagghun sampèyan sè tanggung jawab. Mangkana sampèyan ka'dinto jhâ' sakènga bâdâ orèng asojud ka orèng laèn, rèng binè' èpasojud ka lakèna. Aponapa sabâb? Tanggung jawab lakè dâ' ka binè ka'dinto bânnè coma urusan dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat. Budiyân è akhèrat, ketika sampèyan maso'a naraka bân sowarghâ, sè ètanya'aghi kaadâ' sè lakè', Bu. Mon sampèyan abâ-kombâ, pas bâ-kombâna bâdâ sè najjhis, bânnè sampèyan sè ètanya'aghi bi' malaèkat, sè lakè' sè ètanya'aghi. Arè bin kakè lambâ' abâ-kombâ kalambhina ta' soccè. Mè' bisa ta' soccè dâ' remma rèya? "Bhunten, malaèkat, bi' ghulâ marè èbâli." "Mè' bisa ta' soccè?" "Binè ghulâ ta' atoro'." Bâru sè binè ètanya'aghi, "Kèng mon sampèyan ka'dinto ta' èbâli bi' sè lakè', sampèyan amassa' bâdâ najissa, èdhâ'âr bi' orèng, bâ-kombâ bâdâ najissa, èangghuy abhâjâng bi' orèng, bhâjângnga ta' essa. Mon sampèyan lakar ta' onèng, bi' sè lakè' ta' èbâlâi, maka sè lakè' sè maso' naraka, sampèyan bisa bhunten." Aongghu. Nyaman mon dâ' iyâ kana' èko. Mangkana ketika rèng lakè' abinè polè dâlem Islam, ka'dinto sè berrâ' bânnè rèng binè asli, rèng lakè' sè berrâ', Ka'. Apa-napa? Karna tanggung jawab dâri sèttong mangkèn aobâ kaduwâ'. Kan mon sè asli, sampè' atana' abâ-kombâ ara-kora kan bânnè rèng binè sè wajib, Bu. Sèra sè wajib? Rèng lakè'. Atana' sè wajib rèng lakè', bâ-kombâ sè wajib, asapowan sè wajib, nyosowèn sè wajib. Kasokan ghi' lakè'. Èsoso'na bân apa èko? Bâ mon abahas masalah wajib, kawâjibhân nèka rèng lakè', Ka'. Maksodda kawâjibhân rèng lakè' dâ' remma? Mon bâdâ rèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', ta' dhusa secara hokom fikih sanèka. Coba tèngghu neng kitab Mutawwalat bi' sampèyan. Neng kitab sejarah hijrah. Rèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', ta' dhusa, jhâ' lakar ta' wajib nyoso. Bâdâ remma mon sè binè' ta' endâ' nyosowè ana', iyâ lo' pa-apa, jhâ' ta' dhusa. Kèng mon sè binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', sè lakè' wajib nyarè rèng binè' laèn untuk nyosowè ana'na, jâ. Adhu, nyaman jâ kèhè, ko. Lakèn sapa sè ngoca' dhi, Bu? Oh, sè lakè' pas adu'a, "Ya Allah, mandhâr ta' ellem tang binè nyosowè, ko." Bânnè èsoro abinè polè, Ka'. Majâr orèng binè' untuk nyosowè ana' sampèyan, nyèwa. È dâlem Islam nèka biyasa, nyèwa orèng binè' nyosowè ana' nèka biyasa. Tradisi ulama salaf, ketika bâdâ orèng binè' solihah, maka ana' ka'dinto èsèwa'aghi ka rèng binè' solihah nèka untuk nyosowaghi. Dhâddhi lambâ' nèka bâdâ rèng binè' sèwa'an soso nèka bâdâ. Èngghi bâdâ orèng binè' pedalaman, bhâghus, solihah, maka ana' nèka ma'lè padâ soleh, èpanyoso ka rèng binè' nèka. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto jhughân èsosowaghi dâ' ka orèng binè' sè anyama Siti Halimatus Sa'diyah. Pasèra Siti Halimah nèka? Orèng pedalaman, orèng Badui. Kebetulan ta' kasokan nyoso ka Siti Aminah. Ènyarèyaghi orèng binè' pedalaman, orèng sè bhâghus akhlakka pas èpanyoso Kanjeng Nabi. Mangkana è dâlem Islam bâdâ istilah mahram rodho', tarètan sosowan. Pasèra bâdâ orèng nyoso ka rèng binè' laèn, sarat kaduwâ' nyoso lèma kalè, ittisolan wa infisolan, nyosona lèma kalè. Pas omorra ghi' ta' 2 taon, dhâddhi mahram rodho'. Duwâ', nyoso lèma kalè, omorra ghi' ta' 2 taon. Makè nyoso lèma kalè mon omor saghâmi'. Saghâmi' bulân, Ka'. Bâkal 2 taon, 24 bulân, Bu. Oh, teppa' karè ngapa dinna'. Mon saghâmi' bulân kan, wuh, kau ta. Arè ghu-lagghu jhâ' onjhâng kèya mon ngonjhâng ghulâ, Ka', nè. Makè nyoso lèma kalè mon omor saghâmi' bulân, ka'dinto lo' dhâddhi mahram rodho'. Apa-napa? Karna ampon lepas dâri okoran. Sanèka. Cuman, karna è dâlem kalowarga ka'dinto bâdâ istilah at-ta'awun, patang tolong-menolong, bâdâ dhâbuna Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," èpakon apolong kalabân saè, asyiru, sè èpakon bhâghus nèka rèng lakè' ka rèng binè'. Tapè mon ngangghuy asyiru, ca'na na'-kana' santrè, asyiru nèka noro' wazan fa'ala yufa'ilu, faidana musyarakah. Bânnè coma rèng lakè' sè wajib bhâghus ka rèng binè', rèng binè' wajib bhâghus ka orèng. Dhâddhi kalimat qatala Zaidun Amron, matè'è Zaid dâ' ka Omar, bânnè coma Zaid matè'è Omar, makè Omar matè'ana Zaid. Akèkèt rèya. Dhâddhi asyiru, bhâghussa sampèyan rèng lakè' ka rèng binè', bânnè coma rèng lakè' èro bhâghus ka rèng binè', tapè rèng binè' jhughân èpakon bhâghus ka rèng lakè'. Cara padâ bhâghus dâ' remma? Bâgi tugas. Rèng lakè' lakar wajib atana', tapè mon sè lakè' atana', sè lakè' paghi' ka pasar, sè lakè' paghi' asaka', kan ta' bisa, Bu. Akhèrra bâgi tugas, sè lakè' ka'dinto sè alako bâgiyân ra-sara, sè binè' bâgiyân alako mang-dhâmmangnga. Sè lakè' è attas, sè binè' è bâbâ. Bâ, maksodda sè lakè' è attas tabun alandhu', sè binè' nyarè aèng ka bâbâ, dâ' iyâ, Bu? Èngghi, yâ, ko. Nèka nyamana bâgi tugas. Akhèrra, meskipun rèng lakè' andi' kawâjibhân, mangkèn pas èghântè sampèyan, bâ-kombâna sampèyan, sè atana' sampèyan, sè lakè' kalowar, sè usaha bâgiyân ra-sara, bâgiyân râ'-berrâ'âng. Nah? Yâ èngghi, Bu', mangkana, Bu', mon pas atana' è bârung ghu dhâddhi, Bu'. Kan sampèyan sè è compo', dhâddhi sampèyan sè alako lako è compo', sè lakè' lako sè è bârung èko. Pramèla ka'dinto, è tahun baru Islam ka'dinto, torè patang lega atè, Ka'. Sampèyan, torè patang lega dâ' karajinanna. Karna belum tentu ghulâ bân sampèyan dâpa' sataon aghi', ta' èpangghi omor. Dhâddhi tako' rajina bâri'-bâri' napa-napa polè sampè' bahasa kasar. Kan rèng binè' ka'dinto kodhu biwajhi tolqin, kalabân mowa leppas ka sè lakè'. Ta' ollè marèddheng, ta' ollè marenggot. Mè' toman marenggot, mè' toman bahasa kasar. Parèdho sampèyan ka'dinto. Sabhâligghâ, Bu', tako' sè lakè' andi' kawâjibhân sè ta' bisa èpennoè bân arè, paikhlas parèdho sampèyan, Bu', ghi. Sehingga mon la padâ patang ridho, padâ patang ikhlas, dâri samangkèn kalambâ' bâdâ toman kakalèrowan, insyaallah bi' Allah èsapora. Karna dhusa sè palèng rajâ nèka è dâlem kalowarga asli, Ka', kèng ta' èsaghâressa. Mon bân tatangghâ, samènggu sakalèyan atokar, Ka'. Mon bân binè, bân arè nga' Tom and Jerry ta' ambu sakalè. Kan èngghi, Bu'. Bâ' nyangghu ta' dhusa, dâ. Rèng atokar dâlem kalowarga, nyangghu ta' dhusa. Arapa mè' dhusa? Kassa pastè bâdâ sè sala, Ka'. Mon bhendher ta' kèra atokar. Kan èngghi. Bâdâ kandhâ sè kasar. Kèng ta' èghâressa bân kalowarga nèka. Apa-napa? Polana bhuto. Lekkas bhuto, akhèrra ta' èghâressa. Kan bhuto, ta' èngghi, Ka'? Bi-lebbi rèya, Bu'. Sakejjhâ' parlo, sakejjhâ' parlo. Mangkana rèng lakè' nèka mon ta' bhâghus, mon sè binè' sè ngajhâk bhâghus, lekkas bhâghus. Rèng lakè' ta' abhâjâng, tatangghâ sè ngajhâk, ta' kèra atoro'. Kèng mon sè binè' sè ngajhâk, abhâjâng. Arapa? Rèng lakè' parlo ka rèng binè'. Abhâjâng, Ka', sè abhâjâng, Ka'. Ayo, la abhâjâng, Lè'. Ayo, sè abhâjâng, Ka'. La abhâjâng kaadâ', rapa? Iyâ. La jhâ' abhâjâng, yâ. Awas kèdhi', è. Mon èteppanè awas kèdhi', jhâ' makè ta' andi' udu, atakbir dhâbbârâ' arè. Bârâs polè kan sanèka. Coma polana lekkas bârâs, polana lekkas parlo. Kan èngghi. Jhâ' sakènga ta' andi' parlo. Abu, ta' kèra tolos bârâs lagi binè rèya. Padâ bân tatangghâ, mè' abit sè sarmo bân tatangghâ. Ta' parlo. Lakè binè nèka bânnè kèng ta' peggel, bânnè kèng ta' masakè'. Kèng polana lekkas parlo, rèng lakè' parlo ka rèng binè, rèng binè parlo ka rèng lakè'. Kan èngghi. Mon paham sotho, mènta ka sapa pèssè sènga'? Mènta ka tatangghâ. Akhèrra, ghârâ-ghârâ polana parlo rè saarè, lekkas bârâs. Bânnè kèng ta' rajâ dhusa. Pramèla ka'dinto, mon ghulâ bân sampèyan ampon lega atè è dâlem kalowarga, è dâlem kalowarga bâdâ ponapa ka'dinto, patang ridho, patang ikhlas, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr padâ èsapora kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makana dâlem Al-Qur'an ka'dinto ayat, yâ, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatum mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah, ulaika humul kafaratul fajarah." Bâdâ napa tadâ'? La ongghu makè ta' tao lèkas marè kan. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi." Arè è ka'dimma patang buru. Arè è ka'dimma patang nyongka'aghi ka naraka. Coba lihat tafsir As-Sawi. Coba lihat tafsir Ibnu Katsir lil Imam Abil Fida Al-Khabawi. Coba dilihat tafsir Jalalain lil Imam Jalaluddin As-Suyuti dan juga Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Bagaimana bahwa hari kiamat pertengkaran itu dimulai dari larinya bapak dan ibu dari anak, buruna ana' dâri bapa' bân embu', buruna lakè dâri binè, buruna binè dâri lakè. Kenapa kok lingkup keluarga? Sè èkapolong nèka, sè bânnya' masalah nèka, sè bânnya' dhusa nèka aslina. Kèng ta' èghâressa. Nèka sè bahaya. Èkapolong dhusa tho', sala tho', ta' aromasa jhâ' sala. Arapa? Polana lekkas parlo, lekkas bhuto, lekkas marè. Padahal ghulâ bân sampèyan mon bân tatangghâ nèka abit, Ka', sè parlowa. Abit kèya sè atokara. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi dhusa nèka sè palèng bânnya' lingkup keluarga. Mangkana mon ta' patang ridho ghulâ bân sampèyan, tor kadhâng bâdâ orèng nèka mon tellasan asapora ka tatangghâ dhâghângès manangès. Kèng ka lakèna lo' mènta sapora. È bârâ' rè, Bu', dâ' bârâ', ngghi. Dâ' bârâ' Bluto rowa. Engko' ka bârâ', Ka', mon è kanto. Adâ'. Adâ'. Otabâ ka tèmor sakalè. Ka tèmor larangan. Bâbân è tèmor, tèmor ghi. Adâ'. Mon è kanto, ka tatangghâ asalaman tellasan, ka tatangghâ mènta sapora. Ternyata ka binèna ta' salam. Padahal sè palèng rajâ dhusa nèka. Jelas napa ta' jelas? Ka rèng towa. Mangkana ghulâ bân sampèyan, sajân atamba omor. Torè ghulâ bân sampèyan tadâ' laèn, dhusa torè patadâ'. Carana, mènta sapora. Mon urusan ka Allah ghulâ bân sampèyan, bu, ala sabilil musamahah. Ka Allah nèka ghâmpang. Tapè sapora, bânnè untuk urusan pangghâmpangan. Tapè mon bân Allah nèka urusan kalkulasina ghâmpang, budiyân. Dhusa ka Allah sampèyan, ta' sempat mènta sapora. Kèng toman alako bhâghus ka makhluk Allah. Èsapora, Ka'. Mè' toman sampèyan makanè kocèng sakalèyan. Awuh, dhusa sè nya'-bânnya' kassa', ghemmet dâ' sakalè. Bâjâ Kanjeng Nabi sè acarèta. È Bani Isra'il bâdâ rèng binè' pelacur, bân malem azina, Bu. Bân malem azina. Molaè sèttong bâkto molaè ghi' lagghu, pas nemmo patè' jhilâna èpakalowar pèngghir somor. Pelacur nèka ngartè, jhâ' rèng binè' ka'dinto, jhâ' patè' ka'dinto arjhâng kèng sè maso'a ka somor ta' bisa. Maso' rèng binè' nèka dâlem somor, sapatuna nèka èbukka'. Sapatuna nèka èghâbây dâri kolè' ngembi, Ka'. Èkèkkè' sapatuna, maso' ka dâlem somor. Ènyello'aghi aèng, èkèkkè' ka attas, pas èènomaghi ka patè'. Tatangghâ kabbhi ngoca' rèng binè' korang ajhâr, orèng binè' ahli naraka. Allah mapolong para malaèkat. Napa dhâbuna Allah? "Isyhadu ya malaikati, inni qad ghafartu laha." Saksè'è malaèkat, rèng binè' sè azina bân malem, jhâ', ghârâ-ghârâ ngènomè patè' sakalèyan, dhusana adâ' sakalè. Pas ngoca', "Eh, nyaman kana' èko. Mon dâ' iyâ mayu azina bân malem, ngobu patè' marèna èko." Bânnè sanèka maksodda. Urusan bân Allah nèka urusan ghâmpang ghulâ bân sampèyan. Dhusa nya'-bânnya' ghulâ bân sampèyan. Mè' bâdâ kalakowan kènè' sè ta' èsaghâressa, mè' nèka dhâddhi lan-jhâlân èsapora bân ètarèma bi' Allah. Dhusa sè rajâ kassa' èsapora mon bân Allah nèka urusan ghâmpang. Kèng mon bân tatangghâ ghulâ bân sampèyan, makèla bânnya' ghânjhârânna. Dhusana kènè' ka tatangghâ kèng ta' èsapora, urusan berrâ' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu dâ' ka sahabat, "Atadaruna manil muflis?" Kakè tao, yâ, sapa orèng sè bangkrut? Èko bâlâ, rèng bangkrut nèka orèng sè adhâghâng modhâlla ghemmet, bânnè. "Man jaa bil hasanat," orèng sè èpadâteng arè kèyamat kalabân kabhâghusân-kabhâghusân, tapè "wa syatama hadza wa daraba hadza." Kèng orèng sè andi' kabhâghusân jâ' è dhunnya toman nokol tatangghâna, toman mèsowè tatangghâna, toman jhubâ'. Ghu ta' pas ètagi kabbhi, pas ghemmet ghânjhârânna tadâ'. Sampè' adâ' sakalè ghânjhârânna. Padahal matè kalabân ghânjhârân bânnya'. Mè' bisa toman mèsowè tatangghâna, bi' tatangghâna ètuntut. Ghânjhârânna èbâghi ka tatangghâna. Toman azina. Bânnè, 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 bânnè azina. Toman nyangka tatangghâna azina. Kodhâp ca'èpon orèng dâlem bhâsa kètab. Nuntut è akhèrat, ghânjhârânna sè bhâghus èbâghi. Sampè' ghânjhârânna tadâ', sè nagi ghi' bânnya'. Bâdâ remma, Pangèran. Nèka ghânjhârânna la tadâ' sakalè. Nèka ghulâ sè nagi ghi' bânnya', yâ ghâmpang. Pala ghânjhârânna orèng jâ tadâ' sè èbâghi kakè, dhusana kakè bâghi ka orèng jâ. Ghu ta' dhusa rèng-sabârâng, dhusa ta' abhâjâng, dhusa azina. Pas èbâghi, nèka orèng bangkrut, matè kalabân amal soleh bânnya', kèng ghârâ-ghârâ toman andi' dhusa ka orèng laèn, ghemmet adâ' sakalè. Mangkana tè-ngatè urusan bân manossa ka'dinto, Ka'. Kanjeng Nabi nèka ta' kasokan asolattaghi janazah, sè janazah ka'dinto andi' otang. Kèng Kanjeng Nabi makon ka sahabaddhâ, "Shallu li shahibikum." Kèng Kanjeng Nabi ta' kasokan asolattaghi sampè' sè sèdhâ ka'dinto ètangghung otangnga sareng Abi Qatadah. Anapa? Sangkut paut bân manossa. Mangkana mon ca'èpon tarètan ghulâ, orèng sè soghi nèka bânnè orèng sè romana tèngghi bânnè, bânnè orèng sè pèssèna bânnya' bânnè, orèng sè lo' andi' otang nèka orèng soghi. Walau makan sederhana. Ndâ' iyâ. Ikan asin sambel lala. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Apa mè' aghellâ' ghi, Bu? Adhu, maso' ma' kè ko. Lakèn sapa rè, Bu? Toraè rè. Bahaya rè. Urusan berrâ'. Manabi kalabân Bani Adam nèka urusan berrâ'. Urusan bân ommat Nabi Muhammad urusan berrâ'. Mangkana torè ghulâ bân sampèyan sajân tamba omor. Torè sellè', torè sellè'. "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Bitong bân dhibi'. Sabellun ghulâ bân sampèyan èbitong, torè jhâ' ajâgâ jhubâ'na orèng, torè jhubâ' dhibi' nèka jâgâ. Ma' toman sala ka tatangghâ, toman ta' bhâghus. Lebbi-lebbi dhusa ca'èpon ghi' bhuru sè samar tapè rajâ dâ' ka kalowarga. Jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan sèdhâ patang tuntut ana' bân rèng towa, rèng towa bân ana', lakè bân binè, binè bân lakè. Torè padâ patang ridho, torè padâ patang ikhlas, mè' kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ areng-bhâreng. Amin, Allahumma. Jelas kèra-kèra nèka, Ka'? Mayu molè, molè jelas. Hah? Ngonjhâng polè mongko. Dâremma, Bu? Wala bâdâ dâ-jandâna ètong. Hah? Omor-omor 20, ru. Mangkè ana' ètong mon omor 40, sapora ghi. Iyâ, nyarè la bâli' puskesmas ghulâ nè. Marè bâto kè' tabu'. Marè kè' tabu' mencret. Iyâ, kè' ghulâ, anu. Iyâ, napa kè ta' patè raddhin kaulâ sè mopo-lepo dhi'-dhiddhi', mana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, amin. Mandhâr padâ'â salamet, amin. Mandhâr padâ'â èpaollè ridhona Allah, amin. Bân mandhâr kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong bhunga bân senneng è dhunnya saos sampè' ka sowarghâ mandhâr padâ'â apolong senneng. Allahumma. Saya ulangi, dengan masuk tahun baru Islam, sè partama torè asokkor ghulâ bân sampèyan ka Allah, omor sampè' mangkèn ghulâ bân sampèyan èpapagghun. Bâdâ tan-tarètan dhâ-bhâlâ sè sèdhâ ri'-bâri'eng, ghulâ bân sampèyan malem mangkèn bi' Allah èpapagghun lanjhâng omor. Tapè sè nomer duwâ', torè kalabân maso' ka tangghâl sè anyar, ka taon sè anyar, torè anyarè buku kaulâ ajunan kalabân bânnya' mènta sapora. Apa-napa sabâb? Ghulâ bân sampèyan kalabân maso' ka 1444 ka'dinto. Ghulâ bân sampèyan sajân towa, tapè omor sajân tadâ', sajân arè, sajân semma' ka sanyama matè. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan jhâ' sakènga matè bâdâ è bun bârâ', è sakola'an bârâ' ro. Rè saarè ghulâ bân sampèyan nèka atèngka entar, Ka', saarè entar, entar. Dhâddhi sajân tamba arè, sajân entar dâ' ka bun bârâ' nèka. Mangkana ca'èpon Sayyidina Ali, Sayyidina Ali adhâbu saka'dinto, "Innamad dunya thalathatu ayyam." Angèng pastèna arè dhunnya ka'dinto coma nèng tello arè. Dhunnya ka'dinto essèna coma tello arè, ca'èpon Sayyidina Ali. Sè partama, "Yaumun ma madha bima fihi laisa bi'aid." Yang pertama adalah hari yang telah berlalu dan hari itu tidak akan pernah akan kembali lagi. Kèng coma makè la ampon lèbât nèka bânnè pas tadâ' faidana. Bânnè padâ bân lagu, "Yang lalu biar berlalu, lupakan itu semua, dendam benci karena cinta." Èko. Bânnè pas lalu biar berlalu, mon pas bâdâ dhusa sè cekka' ghulâ bân sampèyan maju, dhusana cèccèr urusan rajâ, bi-lebbi dhusa padâ manossana. Mandhâr salametta, Allahumma. Maka arè sè ampon kalèbât ka'dinto ta' kèra abâli polè, bâ' tadâ'â faidana. Bâdâ faidana. Ponapa? Hakimun mu'adzabun. Hari yang telah berlalu itu adalah pelajaran yang paling berharga, hakim yang sangat bijak. Mon èbâlâi bi' orèng, orèng nèka bâdâ maksoddhâ, Ka', malè ka ghulâ bân sampèyan. Mon sè nèser èbâlâi bhâghus, mon sè dengghi èjhungka'aghi ka somor. Kèng mon pangalaman pastè jujur, ri'-bâri' ngebbhut labu, ongghuwân nèka. Mon ta' parcajâ, ta' ngoddi lagghu' ngebbhut polè, mon ta' almarhum ghi. Kan èngghi. Dhâddhi arè sè ampon kalèbât ka'dinto ta' kèra abâli polè, kèng makè ta' abâli polè pelajaran. Mangkana dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad." Lihatlah apa-apa yang telah terjadi. Li ghad, untuk pelajaran di hari esok. Kalau dalam bahasa Inggrisnya, "Experience is the best teacher." Wah. Padâ, yes, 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 èko ghi' bhuru ghi. Padâ nèka, bân kuliah Inggris lambâ' juwâl tapai 4 bulân. La ocol, Ka', maju, Ka'. Oke. Cè' padâ ta' ngartèn. Kan èngghi. Ghulâ bhâsa Inggris lambâ' nèka juara 2, Ka'. Dâri bâbâ. Jhâ' ghuruna bi' ghulâ kala-kala kabbhi. Ètanya'aghi ka ghuruna, "Ibu," ghuruna dâri Al-Amin nèka lambâ' binè', "Ibu, kalau bahasa Inggrisnya nasi apa?" "Rice." Kalau panjang, Bu, long. Kalau nasi panjang, Bu, long rice. Salah, Bu. Apa? Lontong. È kopèng ghulâ, Ka'. Kalau bawah, apa artinya, Bu? Under. Kalau berdiri, stand. Jadi, kalau under, bawah. Berdiri, stand. Kalau understand, mengerti, yang Ibu. Loh, kok bisa beda, Bu? Kan tadi under bawah, stand berdiri. Kok bisa berbeda? Bingung Ibu, nah. Iya, ya. Ketika digabung understand, kok artinya mengerti? Can ghulâ, gini, Bu. Under, bawah. Stand, berdiri. Understand, mengerti. Maksudnya? Kalau yang di bawah sudah berdiri, maka Anda harus berdiri. Pokoknya begini, Ustaz, ya, begini. Oke, ladies and gentlemen, before. Masa di belakang. Oh, iya, iya, iya. Oke, kasih ya. Kamu udah tak tahu bener lah. Ini kan tidak terdengar, ayo, semua cara ini kita paham, kan mulai kafir. Mulai kafir, tuh, pokoknya. India, dong. Cabut ya, Pak, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, yang pertama itu adalah yaumun ma madha bima fihi laisa bi'aid. Hari yang telah berlalu dengan apa yang ada padanya tidak akan pernah berlalu, tapi ini adalah hakimun mu'addabun. Guru yang bijaksana, guru yang akan menjadi pelajaran penting bagi kita. Orèng ka'dinto mon terro èbâlâi, jhâ' arèng apoy, terro nèng ngobbhâr, mon terro èbâlâi, nèng ngobbhâr atoro, mon nèng ngobbhâr dhibi', hapus saja apoy. Makanya, experience is the best. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, mulai, mulai, mulai. Ini pun pengalaman sih, aja. Insya Allah, Bu. Nggak boleh, boleh. Jangan ngebut dong. Kata lagu, lagu ngebut. Lagu ongghu, paham, Bu, sih ngebut. Nah, ini yang pengalaman adalah guru yang paling utama. Makanya, hari itu tidak akan pernah berlalu. Tapi hakimun mu'addab, jangan kau tinggalkan karena ia adalah pelajaran. Kata siapa? Sayyidina Ali karramallahu wajhah, orang yang pernah dinyatakan oleh Nabi Muhammad sebagai orang yang paling alim dengan ucapan, "Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha." Yang kedua, hari itu yaumun wa anta fihi. Hari di mana kamu berada di hari itu. Kapan? Mangkèn nèka. Bâli, naik. Sè nomor dua, hari mangkèn. Udah sampèyan sè bâli. Pas Sayyidina Ali mesen, "Faghtanimuhu." Aja sampèyan kabbhi ka mangkèn. Sènga', jhâ' alako maksiat. Sènga', jhâ' alako jhubâ'. Sènga', jhâ' alako sè raddhu. Anapa? Udah sampèyan kesempatan cuma hari mangkèn. Dhâggi', belum tentu, Pak. Terus saja, pukul 12 sedikit, oh, iya. Kira-kira pukul 12 itu lagi, lagi. Oh, iya, iya. Apa dia mau? Tidak ada yang bisa menjamin bahwa kita besok masih hidup. Makanya hari kita yang kita punya satu-satunya, mangkèn ya, belum bisa mangkèn itu. Mentak mangkèn belum bisa maksiat. Dan apa sebenarnya dhâggi'? Jadi dhâggi' belum tentu ya, lah. Mentak matè mangkèn. Bu, matè ini kan belum, ini kan masa dia sepuluh itu. Mungkin matè, ya, tak apa sudah banyak. Itu lebih pokok matè. Pokok tadi. Iyâ, mon sèttong matè kan cè' salah. Kalau belum ada, belum mau kok, matè. Tak ada hubungannya mati dengan hidup, tak ada hubungannya sakit dengan mati. Semakin bârâs, belum tentu mati di bumi. Semakin sakit, belum tentu mati tidak ada. Kam min sahihin mata bi ghairi illatin, wa kam min alilin asya hinan minad dahr. Bânnya' rèng matè tadâ' marghâna. Terus, terus. Sè malem ghi' hadir pangajiân, ghi' ta' kompolan. Pagi pokol 8, ya, saya kita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cè' bagi datang. Cerita ini berkata, ini berkata, kenapa? Saya apa lagi, Bu? Mesti aku mati cerita sakit. Jadi, mati tak sakit, cè' mampu, Yodi. Ya, kan, saya mati kok betok, ha? Udah beberapa hari ini kan buat tenggorokan. Ada dua mimpi, mau mimpi. Akhirnya, udah bersih internet. Dalam narasi kan ada mau agar kita semua. Ayo, ini, Kak. Jangan banyak bicara. Untuk internet, jadi orang sakit. Bisa tulis saya kan, pikir dalam pintu ada dua jalan. Coba jangan banyak bicara. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa kam min alilin asya hinan minad dahr. Bânnya' rèng sakè' sara. Beda, Mas. Beda, beda. Bukan, bukan, masuk rumah sakit. Masuk rumah sakit, kata gue, ada, gitu. Ada, ada, ada. Lah, itu boleh tuh, itu dia. Apa? Ada abi boleh, itu boleh, itu boleh, boleh, dia, dia. Lagi di hukum. Pemain itu tidak ada abi. Lagi dia boleh, nggak ada. Boleh, tidak boleh. Oh. Mati dia pada kata-kata. Lah, itu boleh, itu boleh. Ada abi. Ayo, ayo, ayo. Itu boleh yang hukum. Coba kalau mana mati yang hukum. Ini sakit, ini sakit. Ini bocah. Sakè' ghuru, sè ngoca' haram matè. Itulah. Dua deh. Iya, bukan. Bânnya' orèng sakè' sapanèka, odi' polè, bârâs polè, sehat-sehat saja, mereka ada. Bânnya'. Sè sakè' ta' matè, sè nyandhâ. Hah? Mangkana bâdâ sakè' bâdâ jalan nyandhâ, kan? Pokok matè kabeh. Yaumun ma madha bima fihi laisa bi'aid, hari yang telah berlalu tidak akan pernah kembali. Hanya sisa kenangan, tapi jangan dibuang. Itulah pelajaran sebagaimana Al-Quran menyatakan, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Yaumun wa anta fihi, dan hari di mana sampean berada di hari itu, mangkèn ini, faghtanimu, jaga. Yang kita miliki satu-satunya hanyalah hari ini. Kemarin bukan milik kita, sudah berlalu, tidak akan kembali. Besok belum tentu jadi milik kita. Karena kita menentukan belum tentu entar rezeki. Bânnya' orèng itu ini kan rezeki yang mati loh. Betul. Masa lagi yang kali itu, bisa jadi jodoh, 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 jodoh. Jodoh yang ada. Mungkin masalah ini punya amalan sekolah. Yang ketiga, wa yaumul ghadi, kata Sayyidina Ali, dan hari esok. Fa alaika bil amal, untuk hari esok itu sampean hanya bisa punya harapan. Bulu tertular. Itu nanti kalau terus, engko' na' lagghu' terro ka pasar. Kok bisa ka pasar? Oh, bânnya' kan lagghu' ka pasar, ternyata binè sè ka pasar bâlânjhâ lakèna matè. Tapi lagi bulu saja. Jadi itu situ nanti bulu saja. Makin ini. Makin sabar ini. Maka dapat contoh. Saya paling è bâkto arè samangkèn dhâlem kabâdâ'ân ibadah. Dhâggi' sampèyan èbâ' aghâlempong neng ibadah. Arè sampèyan bâkto sampèyan tuh masih èkalako mangkèn dhâlem. Dhâggi' èbâ' aghâlempong è TV. Cuma nèka bâkto sampèyan sudah belum tentu. Makanya jhâ' sampè' sampèyan ghibah bâkto nèka kalabân maksiat. Karena ketika sampèyan ka'dinto kalabân maksiat, nèka bâkto masih kan sampèyan. Masa nèka bâkto sampèyan itu maksiat? Mau matè kalabân maksiat. Kaulâ bân sampèyan ta' ada su'il khotimah, kabâdâ'ân jhubâ' matè. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra maso' sowarghâ, ta' salamet. Amin, Allahumma. Amin. Makanya dengan menyambut tahun baru, torè kaulâ bân sampèyan adu'a ka Allah Azza. Semoga kaulâ bân sampèyan ka Allah èlanjhâ omor sè barokah. Amin. Èparèngè kakowadhân alako ta'at. Amin, Allahumma. Amin. Èparèngè kakowadhân untuk atobhât ka Allah Subhanahu. Sebagaimana Allah mengajarkan kita, "La haula wa la quwwata illa billah." La haula, tadâ' kakowadhân nyèmpang dâri maksiat, wa la quwwata, bân tadâ' kakowadhân alako ta'at, illa billah, kecuali ètolong bi' Ghustè Allah. Mangkana alhamdulillah. Mon mangkèn kaulâ bân ajunan bisa apolong alèngghi dhâlem kabâdâ'ân ngajhi. Ngajhina ajunan mangkèn ka'dinto bânnè kebetulan, ta' punten bânnè. Bânnè kateppa'an, bânnè takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan sè hadir ka'dinto bânnè mangkèn sampèyan ta' milako, bânnya' kalakowan èdingghâl, bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn kapan-kapan èdingghâl. Sampèyan sè hadir ka'dinto bânnè korang semma', bânnya' sè jhâu-jhâu pas sè maèn èdingghâl. Mè' hadir, tadâ' polè sampèyan. La haula wa la quwwata illa billah. Adâ' kalakowan nyèmpang dâri maksiat kecuali ètolong Allah, wa la quwwata illa billah, ètolong Allah. Kèng Allah sè ètolong, ètolong orèng salamet. Mangkana alako bhâghus nèka sempat, alako maksiat ta' sempat. Ciri orèng salamet sèttong, alako bhâghus sempat, alako dhusa ta' sempat. Nèka kan ciri orèng salamet Allah. Sampèyan mangkèn bisa ngajhi. Tadâ' polè, Ka'. Bânnè sampèyan nèka tetep adil, Allah èpèlè. Sampèyan mangkèn ka'dinto lèngghi sadhâjâ. Al-majlisus shalihah yukaffiru 'anil mu'min alfai alfi majalis min majalisis su'. Lèngghi sakalèyan mangkèn. Maka dulu tetep para pengalap dosa, èpakon èpakon mangkèn. Lalu kena di orkes, berapa kali? 10 kali. Sakalèyan apa pengajian? Ghummet napa 10 kali. Dulu tetep para pengalap dosa, seperti bânnè dosa rajâ. Bânnè zina, bânnè matè'è orèng. Bânnè alasanna, bânnè ngènom khamr. Dhusa biyasa, bânnè ngènom dhusa rajâ. Nèka ka pangajiân dhâddhi malem mangkèn. Adâ' dhusa sampè' sapora, ya. Amin. Bukan ngaji kan, itu kan pada sampeyan ngartè ka sè betul. Kalau saya ngartè sekali, pak guru saya dapat dhusa. Tapi aku sampeyan ini, ide sekali. Makanya aku nggak betul ini. Insya Allah, kalau nggak, itu tetap ada. Ngaji kan ide, itu jadi betul. Makanya aku udah ngaji kalau di sini, jadi kan bentar bersatu, jadi itu betul. Apa? Aku saya dapat semua. Saking jujur, sekedar jujur lah. Ketika aku dalam makin kita kata, kita kata, umpama saya bahas dan dulu, sekedar jujur dengan alam dari maksiat. Mulai kata, maksiat, tak dulu di pihak hati. Kan alam dari maksiat. Meskipun tak ngerti bahasa Indonesia, meskipun tak paham, apa dah tidak tahu, yang ada bu. Istilah ngerti. Tahu, tidak bahasa Inggris apa? Kok kan ciri-ciri tahu. Jadi, nanti, ini sudah dapat guna waktu terus ketika itu, sehingga dia bertanya. Salam diri kepada saya, salam diri kepada bagus, salam diri kepada ini ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'an wa waffiqna amalan maqbulan. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora. ngono è sabbhân arè, ta' korang ḍâri 10 kalè. Manossa bânnè kabbhi tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal matè. Ḍâ' Ghustè Allah èpabâli polè. Astaghfirullah. Rabbana ya. Astaghfirullah. Rabbi zidna. Orèng sè setiap saat bisa abâli bân nyo'on sapora ka Allah. Amin. Karena penyakit termasuk ini cuma dosa ini. Orèng ini kan ada dosa tadi, pasti sesuatu. Jadi, belum sampai celaka ini memang maksiat dosa ka Allah. Tidak ada maksiat kepada Allah. Ada yang kita dosanya. Jadi, orèng kalau pergi kan ada dengan sesuatu, ada yang dosa, dosa tapi. Tapè, wa khairu khatta'ina tawwabun, saghus-bagus orèng sè alako dhusa sè atobhât dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la dhusa sè kalabân sowarghâ. Mon dhusa bâdâ, èngghi sè nyalaka. Maka Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Teppa'na orèng sè ta' andi' dhusa. Teppa'na orèng sè bisa alako ibadah samporna, sè alako ibadah è sowarghâ, salamet dâri dhunnya akhèrat. Allahumma. Karena anda selalu ini sudah menterima aku solihin solihat. Sebenarnya kayak sempurna di dunia akhèrat, jadi sebab, dan sebagai guru, dan sebagai tua, selamat. Guru-guru semua, semoga Allah berikan semua berbarokah. Ya, saya ada semuanya rohani. Sehingga bisa hadir kepada Allah dan bersatu. Allah berikan semua Allah. Sehingga bisa alako, melakukan taat, sehingga bisa atobhât dâri maksiat. Mantan di akhirat dunia, apa yang bisa bertobat. Sajjhâ langkong, selain itu berhasil saya tidak, Pak. Saya saja kerja, tidak ada perhatian. Bu, apabila bahasa saya itu menyinggung sampeyan, seorang mungkin. Maka sebagai singgung itu, Bu. Amat teman. Untuk juga saya. Bila ada sumur, bila ada, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diulang lagi. Rasa mulai, eh? Ya, tutup dengan doa. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقوله لا إله إلا الله، واجعل آخر كلامنا عند وخاتمتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل السلامة في الدنيا والآخرة، وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب مدرسته يا مفتاح الهدى. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلم دعوى المسلمين. بالنبي خير وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Iya.